Паян Ҫеҫпӗл Мишшин ҫуралнӑ кунӗ. Вӑл ҫуралнӑ тӑрӑхра Канаш районӗнче поэта халалланӑ мероприятисем иртрӗҫ. Унта ача садне ҫӳрекенсем те, аслӑ шкулта вӗренекенсем те, ялта пурӑнакансемпе паллӑ ҫынсем хутшӑнчӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Ҫеҫпӗл мемориал комплексра фестиваль иртрӗ. 116 ҫул тултарнӑ поэта чыслама республикӑн мӗнпур кӗтесӗнчен хӑна пухӑнчӗ. Вӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин бюсчӗ умне пырса чечексем хучӗҫ. Унтан вара мероприяти вырӑнти культура ҫуртне куҫрӗ. Кунта презентацисемпе куравсем те йӗркеленӗ. Авалхи йӑлана малалла тӑсса фестивале хутшӑнакансем пӗрле пухӑнса вӑйӑ картинче ҫаврӑнчӗҫ. Концерт залӗнче Ҫеҫпӗл кӑварӗсем ҫамрӑк сӑвӑҫсен конкурсӗ пуҫланчӗ. Программа республикӑн районӗсемпе хулисенчен килнӗ ушкӑнсен номерӗсемпе пуянланчӗ. Культура ҫурчӗн ӗҫченӗсем кӑвар чӗреллӗ поэтӑн пурнӑҫӗ пирки пӗчӗк спектакль хатӗрленӗ. Ҫеҫпӗл тата Вырӑскас Пикших шкул вӗренекенӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисене ӗнентерӳллӗ вуларӗҫ. Чи маттуррисем хисеп хучӗсене тивӗҫрӗҫ. Хӑнасем парнесӗр килмен. Ҫеҫпӗл Мишшин фонд ертӳҫи Валерий Туркай мемориаллӑ комплекса ҫӗнӗ кӗнекесемпе пуянлатрӗ. Ҫеҫпӗле хисеплесе кунта кашни ҫулах пысӑк уяв иртет. Унӑн пахалӑхӗ ҫулран ҫул ӳсет. Ҫакӑ чӑваш халӑхӗ хӑйӗн маттур ывӑлне манманнине, хисепленине, унӑн чӗнӳллӗ сӑввисене тӳрре кӑларнине пӗлтерет.